Inglong arat atum anke Himanta Sarma alam karjudunji le itum kedun ta kali. Tuliram Ronghang alam karjudunji le nelitum kedun ta kali. Alanglitum kaningje kapachobei sai se pu alam abang ilitum jok ta chinilaplo. Ilitum politics ta election a politics pen chongthudetlo, lapu. Politics thu ke jat ta politics lo tema, hala kitap ateng pen pulo tangte. Seta la non abang election a politics pen chongthudetlo. Lasi labang nelitum ning dokde lake election a politics ke cultural along ke pen chong nangne. Na alanglitum chininedet pen apotsi chu reception committee kedocheng arni ta nelitum APHLC aphansi attack thurong ke, diha cultural meeting alongsi. Lasi non nelitum ke kedun sangranglo ke, laso meeting ke non ke. Mo anu kaprek kaprek atum ta dun sangrangji mene lason ke. Lasi cultural pante cultural nangji. Politics abang ke klemkledet nangji. Political amonit atum ke hadak chepahemphu dundedet nangji. Culture kethek atum si chepahemphu nangji pusi neli ning kehang. Non neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kopi a-message si piponji non pini lapuson chongthui lut asonlo. Ko-an ning karong, ko-an monit atum kevang chepedo, ko-an kechonghong pen ta halahai arat atum pini aning keduk, non puta, non puta atum adi aning koi me vang ve atum do. Lasi so a-message neli rat atum aphan kopilo pi? Rat atum aphan ke neli kachiningri ke lahelo, ilitum aphan abatai batai si ilitum aphan nangpachobei bomlo, nangchongthui bomlo. Non alanglitum chot lo kali. Ha 1952 aningkan pensi ilitum aphan nangchongthui bomlo. Kaita non ephong phong ke pusi kaita ningjever titi. Non ta ningje. La ephong phong ke pu amatsi ningkan 73 pedam-etlo. Lasi rong arat Karbi atum anta ningje pi nangji labangso non ephong phong ke pu abang ke ilitum ningje ta ningjedet nangji. Non na ningje tanglelo, kuti 3 pulo ne pilo ne nangpiji pu la di moning. Moning si kuti 3 nangpiji. Non ke kuti 3 pulote do-o nang nangji. Moning ke kuti 3 a-value abang ke avedetpo ke. Ador abang avedetpo ke kuti 3 ke. Moning ke kuti 3 apot ke kuti 2 ra si tim bak si dochotpo ke moning ke. La apot lake non ta la kuti 3 nangpiji pura kachehok phroji akam ave lake. Ako kuti 3 ke thangta dor ta dordeji arko sono function ke lake. Pemesen si klemji pulo tangte. Non ta keklem un-e do alang ke di. Ke-un-e dopik hangjang hala dukan bethe ta arvejang phrulo inghan dai si lo ke ante non. La inghun ang inghan pavedet akam si klem nangji ke ante. Lahelo neli ketheklong ke lasi rat atum aphan kachiningri ke, je lason si ilitum aphan nangpachobei bomlo, alanglitum aphan ke kroikredet nangji. Karbi arat a-politics pu ke pupu. Chethan aling seta election ke haidet nang alang ke ho pupu. Ahok lo lata. Election ke haidet nang alang. Seta haidet nang alang pu amat kehaiji atum abang ke kabojat saisi pulote lake thangta ale ave lake. Lasi kehaiji ta haivek nangpo, le kehaiji atum ta sapha-et atum, ingthir-et atum si pehai nangji. Lasi rat atum lang nangji. Inghan kachinglu pen pu abang. Ajahak atum ningjever titi, politics ke ante inghan chinglu nangji pu hedi. Lake chekroidun nangne, neli kachini ateng ke. Ako jongsi inghan kachinglu pensi election klemlo pehailo pen, hai hai ulo ti. Ningkan 73 ta haibomlo. Seta akam abang klem un-edet si non longri 10 ta bang aphan chipi nangkoklo. Lapen ke Sixth Schedule a-power anta bang aphan chipi nangkoklo. Ilitum a-deputy chairman anta keche amonit pinaklo. Non ke. Lason thakthak si Sixth Schedule a-power an ke bang cherai thulaplo non ke. La apotsi ilitum la election ke hai nangjilang ke ho pu an latum alam ta arju nangne. Arju nangji ahok lo, hai nangpo, seta mesen atum si hai nangji. Lapen mesen atovar pensi hai nangji. Inghan kachinglu pen abang kali. Lahelo. Neli kepu, rat atum aphan kapere kangtung ke. Nere nalenji ne Karbi arat atum kechonghong ko-an ne, lasi President vang pu ithok tangke ning karon pen kelang dunji atum ta do. Seta pini vangpipedet, botor kememe pu ajoine pi vangpipedet ajok pini an arat atum aning oi dopiklo non pini hedi. Lasi laso aphuthak nanglitum asong ma ba nanglitum ahin pen kopine chepaklang the paklang dunji ning hang do ma pu la. Than ik chom tha. Nelitum ke President akehaipi vangji pusi inglong arat kedo-an atum ke pini kedunlo. Athema President abang ta ilitum ason thakthak Scheduled Tribe amonit, alangli Munda amonit, alanglitum helo ha 1978 aningkan Scheduled District kelongcheng atumlo alanglitum. Lasi netum ta ning aronglo alangli kevang ke, lapen alangli itum aphan nangchingkilong ba itum kagos memorandum pidunlong asonte ilitum alam, itum akeduk kesung alam chini pemeji pusi mathalo. Amat eson abang ke nelitum permission chohanglo, amat permission ta nangpipedet. Lapen nelitum aphan chot kali, anut kaprek atum aphan ta, neliphan nangkethan, council kam keklem atum nangkethan ke, council aphan ta memorandum pidunri pusi Himanta Biswa Sarma si pukok pu. Jat a-memorandum ta pidun nangne, jat ta chethan non, kesung alam ke jat ta chethan dunri pukok pu. Amatsi alanglitum ta chesiksedet. Seta nelitum abang ke APHLC pen ke chesik pemelo, nelitum la kepidunji pusi permission le longle seta amo pine avarsai longchitji mene pusi la ta kepidunji aphansi ready lo. Amat anke a-president akehaipi aphan abang ke alanglitum vanthu thekthedetlo. Kethekthe pusi neli pu nangkoklo. Hala Himanta Biswa Sarma abang ke chini mene, kapevangveji aphansi alangli ke keklemlo mene. Labangthu ke, latum son akhei atum viver titi, alangli khei atum abang ke. Lasi Tuliram Ronghang abang ke lake chinidundeji, Himanta aning arlo pisi kedo ma abang ke. Lamatsi neli kachini ateng ke Tuliram ta mathalo chovan unpo. BJP a-meeting thepo ason pinchongpo, MP a-election kehaiji aphan pusi mathalo. Lasi bus ta hire olo, ajahak ke bus along ta BJP a-flag ketar si vanglo pulo. Seta nelitum ke inglong arat atum an ke Himanta Sarma alam karjudunji le itum kedun ta kali. Tuliram Ronghang alam karjudunji le netum kedun ta kali. Alanglitum kaningje kapachobai saise pu alam abang netum jok ta chinilaplo. Nelitum kedun ke President akehaipi Droupadi Murmu alam karjudunji si netum kedun. Amatsi alangliphan van thekthedetlo alanglitum. Van thekthedet pen ajok monit atum adap baji sirkep pen kanghong, neli amat ta baji sirkep ra chitim si neli dak pen kedam. Kanghong, kanghong, kanghong. Ha, baji kethom anta vangvelo pu ta pupe, lapuson. Ai ha, non kejut po dokdok ansi vang un-edet pu kethan. Vang un-edet, van un-edetlo pu ta than haihedet alanglitum. Ako jongsi alanglitum van kangtung binong pu asonte, Shillong ke ningkreng ahut ke kaita inghun ke obi saiselo. Atum isi Guwahati vandet nangji apotlo ke ante. Guwahati si pedokok nangji ba atum amat le dak Diphu vandet ta chok ke ante. Neli ke receive dun. Nelitum ke ka-receive, neli ke President aphan ta ka-receive tang abanglo. Prime Minister aphan ta ka-receive tang abanglo. President ta batai hini, bang hini a-President aphanlo neli ka-receive dun. Ha Indira Gandhi aphan ta neli receive dun longlang. Lapot laheihui alam ke netum ta chini. Seta non ke alanglitum ke thekthelo. Amat van thekthedetlo, lasi rat aso ke aning oiruilo lapen alangli vanvedet pen ajoksi beruk, damruklo, kebe pu abang kali ta damruklo. Kedoji hadak la Himanta Sarma ba Tuliram Ronghang atum alam karjuji le kedam ta kali, ako karju nangji alam ta avedetlo lapu le. Lasi rat atum ke damruklo. Lasi lason rat aphan kachongthui ke mo aphi ta aphi nangne. Ako aphrang pen ta chini je January 14, 15, 16 malom ke arve kejang titi lake. Athema lake, kopi ni Sankranti do ke la. Makar Sankranti. Sankranti do. Lasi laso ahut ke arve jangpikpik. Lasi apor pesi hala Golden Jubilee te kapinchongdun. February achiklo le athik pen do asonte halaso Karbi ta jangjedetji mene. Lunledetlo bodi pini ke. Lasi labang ta ning oi chotlo, athema la, O Mur Apunar Dev kelun nangji ahut ta do he, la ta lunri pupe, seta hala kelun nangji ta do he, seta dak pini ason Karbi a-cultural function along ke kelunpo abang ke chetonte lake, neli ta chetonte pusi theklong, labang ke chokche lake. Karbi a-culture pudangdetlo pu jo. Karbi a-meeting jongjong pu asonte lale ason president Karbi cultural pusi pudangdetlo pu. Ane Karbi loksi klem nangji apotlo ta. Alun mata. Alun ta kavedet ta kalidet ke ante. Alun ta do bonta. Do anthem. Do ke ante anthem do ke di. Jumesen ke hala. Hala. Halasi apilun nangji apotlo. Nangli la cases atum aphan pini than ipuji ma je pining lason a-festival arni pini ko pen vandet. Si cases atum aphan pini si ba message pi ingtung mo nangli pen. KCS atum aphan kipi kangtung ke lalo je aphrang pensi arni kehot tanglo la. February achiklo 14 arni bodi kecheng. 15 pensi kecheng. 15 pensi kecheng. 14 arni ke kopuloma arrival lapuson si ape dodo. Ante hala ke isi calendar along ta ketokbom apotlo. Ante hala abang ke klemde, halaso arni si klem nangji apotlo. Bang Oxomiya atum ta Bihu ke larvoi ave hadi. Ba hala Bongali atum sita bang Durga Puja ke larvoi ave ke ante. Lar, ha bang kelang ateng si keklem ke ante. Jasemet ke Bihu ke larvoi avedet ke di. Son thakthak si Bihu alar si la ilitum cultural function ke dolo mati di. Annual ati, annual. Anke ilitum ke February achiklo, Thangthang achiklo si Thangthang ritlang pu mati di. Lante aningkan kecheng ke February putangdet ke, February aphrang pen ta kangvai tangdet ke halasi kedo nangji apotlo pusi neli KCS akehai atum aphan ta choningri.